mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona wopirira mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona. Tikulandireni pa programu yathu ino ya Kudziwa Baibulo Langa. Programu inonso muli ndine m'bale wanu Vinjero Gondwe. Ndipo tikumbukire programu imene imatipatsira ndi Lilongwe School of Biblical Studies ku Mitundu ku Lilongwe. Mwina tikukhala ndi funso kapena ndimanga kapena kufunanso zina zimene tingafuna kuti zatophunzitsidwa programu yathu ya Kudziwa Baibulo Langa kapena programu yathu imene timatchula kuti yakwalembedwa. Papeto timapereka nambala imene mukhoza kugwiritsa ntchito. Pamene tikupitiriza kuphunzira tili pano tsopano mu gawo lachiwiri limene tayamba kuona kuphunzira zokhudza zozizwitsa kapena zodabwitsa zimene Yesu anachita. Pa programu yathu yoyambirira imene inalipo tinaonapo zimene Yesu anachita buku la Mateyu. Tinaonapo Yesu atachiza munthu wakhate, buku la Mateyu chapter cha 8 verse 1 mpaka verse 4 pamene tapeza Yesu akuchiza munthu wakhate. Lero tsopano tikulowanso mu gawo lachiwiri limene tionenso zozizwitsa china chimene tichipeze buku la Yohane chapter cha 2 pamene timaona Yesu tsopano anasandutsa madzi kukhala vinyo. Ichinso chozizwitsa china chimene anthu ambiri timachidziwa ndithu tinachimvapo, koma ndithu yofunikira tsopano kuti tichiphunzirenso bwino kuti tionepo maphunziro ena amenenso ino ndine lero tingaphunzire. Zozizwitsa zimene Yesu anachita sizinangochitika kuti zingotisiye ife ungoyasamala kuti zinatheka bwanji ayi, koma pali maphunziro ambiri amene alofunikira kwa inu komanso kwa ine ife ngati akhristu masiku ano. Pa zinthu zambiri zimene Yesu anachita timaonaponso Petro pamene amaphunzitsa buku la Machitidwe chapter 2 akuphunzitsa Ayuda amene anapha Yesu Khristu. Ndipo pophunzitsa Petro anakambaponso zokhudza Yesu ndipo anakamba motere. Tioneni pa buku la Machitidwe chapter 2 verse ya 22 akunena kuti, amuna inu Israeli, mverani mawu awa. Yesu Mnazarayo, mwana wochokera kwa Mulungu, wosonyezedwa kwa inu ndi zimphamvu ndi zozizwa ndi zizindikiro zimene Mulungu anachita mwa iye pakati pa inu monga mudziwa nokha. Ndiye Petro pamene aphunzitsa kunena kuti Yesu anachita zinthu izi, anachita zinthu anali ndi zizindikiro zamphamvu zozizwa komanso zizindikiro, akuti izi sizinachitike mobisa, inuyonso mukudziwa. Ndiye Petro pamene aphunzitsa afuna kunena kuti zimene Yesu anachita zodabwitsa zikhale phunziro kwa inu. Musangoziona kuti basi zachitika basi usaphunzirapo kanthu. Ndi zimene Yohane akufuna kuphunzitsa, zimene amene Petro amaphunzitsa pa buku limeneli la Machitidwe pa tsiku la Pentekoste. Komanso Yesu mwini wake tikaona buku la Yohane chapter 5 verse 36 anayankhulaponso mmene Ayuda amafuna kumupha. Anayankhula maonera kuti koma ine ndili nawo umboni woposa wa Yohane, pakuti ntchito imene Atate anandipatsa ndizitsirize, ntchito zomwezo zindichita zizindikiro umboni kuti Atate anandituma ine. Ndiye Yesu akunena kuti ntchito zimene ndikuchita ine zimandichitira umboni kuti zikuthandizeni inu kuti mtsimikize kuti inetu zimene ndikupangazi sikuti ndingopanga pandekha, koma pali Mulungu kapena Yesu akuonera kuti Atate amene anandituma. Ndiye tikuona Petro pa Pentekoste akunena zimenezo. Tikuona apa Yesu akutsimikiziranso kuti zimene ndinachita zozizwitsa izi ndikufuna kukhala umboni kwa inu. Chifukwa chani akufuna kukhala umboni? Pala anthu ena amakayikira kuti Yesu ndi Mulungu, amakayikira kuti Yesu anatumidwa, amakayikira kuti kodi Yesu ndi ndani popeza bambo ake ndi mayi ake wadziwa amakhala patsidya. Ndi afuna kunena kuti Ndiye Yesu akuti ngati mmandiganizira choncho, musaganize choncho. Izi zinachitikazi zikhale umboni kwa inu. Sanalekezere pomwe pa buku la Yohane mwe chapter cha 14 pa verse ya 11 Yesu anapitizanso kuyankhula mawu awo onena kuti pa verse 11, khulupirirani ine kuti ine ndili mwa Atate ndi Atate ali mwa ine. Koma ngati si chomwecho, khulupirirani chifukwa cha ntchito zomwe. Ndiye sananena kuti mwina ngati mmakayikira koma ntchito zanga zikuthandizeni. Ndiye tikamaona zozizwitsa zimene Yesu anachita akuti zinayikidwa musi kuti tingoona kuti anachita wakhate,
Anasandutsa madzi kukhala vinyo basi ziteremo. Ayi, akuti zitithandize kuti tikhulupirire kuti Yesu anatumidwa ndi Mulungu. Ndi chimene Yesu akunena kuti chinthu chofunikira kuti ichi muchidziwe ndithu. Ndipo pamene tikuona apa, tikuona kuti zonse zozizwitsa zimene tizione apa ndi zinthu zofunikira kwambiri kwa inu komanso kwa ine. Timaonaponso munthu wina amene ali Nikodemo pa buku la Yohane chapter 3 verse 2 anayankhula maonera kuti iyeyu anadza kwa Yesu usiku nati kwa iye, Labi, tidziwa kuti inu ndinu mphunzitsi wochokera kwa Mulungu, pakuti palibe munthu akhoza kuchita zizindikiro zimene inu muzichita ngati Mulungu sakhala naye. Nde munthu ameneyinso Mfarisi anapita kwa Yesu usiku. Nikodemo anapita kwa Yesu usiku ananena kuti ndikudziwani zimene muchitazi munthu oti sanatumidwe ndi Mulungu sangapange izi. Inu ndinotumidwa ndi Mulungu. Anadziwa bwanji Nikodemo? Akuti zimene Yesu anachita. Ndeti zozizwitsa zimene Yesu timaziona zimene Yesu anachita m'Baibulo akuti nzofunikira kuti inu ndi ine zitithandizire kuti ifeyo tikhale ndi chikhulupiriro. Simokhapo ambiri timakumbukira bwinonso tikaona chonse chimene Yesu anachita pa buku la Yohane chapter 11 pa verse 45 imene tiwerenge. Kumene pesa Yohane chapter 11 timapeza Yesu atadzutsa Lazaro. Atadzutsa Lazaro pa verse 45 anthu anayankhula mawu onena kuti chifukwa chake ambiri mwa Ayuda amene anadza kwa Mariya, mmene anaona chimene anachita, anakhulupirira iye. Anthu ataona kuti Yesu adzutsa Lazaro amene anali m'manda, anamuona Rafa wayikidwa m'manda wakhala masiku angapo, ndipo Yesu akamudzutsa. Anthu ataona tingafunenso chani china umboni nduwu. Ndeti pamene ife tikuphunzira zozizwitsa zimenezi tizindikire kuti zikufunika kuti zitithandizire inu komanso zithandizire ine kukhulupirira mwa Yesu. Nchifukwa buku la Yohane ananena kuti pali zambiri zimene Yesu anachita zinakati zilembedwe m'buku mwina akhala chibuku chachikulu, koma izi zinalembedwa kuti zitithandizire inu ndi ine kapena ife kuti tikhale chikhulupiriro mwa Yesu Khristu. Ndipo ngoona zozizwitsa zimene Yesu anachita zilithe kutithandizira ife kuti tikhale ndi chikhulupiriro chathu cha mwa Yesu Khristu. Chozizwitsa chimene tikufuna tichione apa monga mmene tafotokozera tichipeza pa buku la Yohane chapter 2. Yesu anachita chozizwitsa chimene Yohane chapter 2 pa verse 11 ndi verse yakumapeto kwa zozizwitsa zimene anachita Yesu, koma ndi verse yofuna tiyambire kuyiphunzira. Pa verse 11 akunena kuti chiyambichi cha zizindikiro zake Yesu anachita m'Kana wa Galileya, naonetsera ulemerero wake, ndipo ophunzira ake anakhulupirira iye. Yesu anapanga zozizwitsa zambiri, koma chozizwitsa choyamba ndichi akuti anasandutsa madzi kukhala vinyo paukwati. Ndani anasandutsa madzi kukhala vinyo paukwati? Anakhulupirira iye. Komanso pofuna kufotokoza apa sanali vinyo wachisawawa, vinyo wachibwanayi. Taonani pa verse 10 ananena kuti pa verse 10 nanena naye, munthu aliyense amayamba kuyika vinyo wokoma ndipo anthu atamwatu pamenepo vinyo wosakoma, koma iwe wasunga vinyo wokoma kufikira tsopano lino. Vinyo amene anasandutsa Yesu anali vinyo wokoma, osiyana ndi vinyo amene anamumwa anthu poyambirira. Ndeli chozizwitsa cha Yesu choyambirira anapanga chinthu chapamwamba, chinthu chosiyana ndi zonse. Chifukwa chake ndi chani? Amafuna anthu akukhulupirire. Adziwa kuti pafikadi munthu tsopano pano amene ali osiyana ndi zimene timaziona, amene ali ndi mphamvu opanga chinthu chabwino kuposa zonse zimene timakhaluziona. Ndi chozizwitsa ichinso pali maphunziro ambiri amene ndithu tingaphunzire, koma tizindikire chinthu ichi. Akunena choyamba chimene Yesu anachita, komanso ina ichi apamwamba chifukwa anakonza vinyo okoma kuposa naye. Tiyeni amene kuona kuyambira verse yake 1 mpaka verse yake 4. Tuwerenge pa Yohane 2 verse 1 mpaka verse 4. Akunena kuti ndipo tsiku lachitatu panali ukwati m'Kana wa Galileya, ndipo amake a Yesu anali komweko. Ndi akunena kuti pa tsiku ili panali ukwati, amake a Yesu analinso ali komweko pa ukwati. Ndipo Yesu yemwe ndi ophunzira ake anayitanidwanso ku ukwatiko. Amake a Yesu ali konko, anthu ena ayitanidwanso, Yesunso komanso ndi ophunzira ake anayitanidwanso ku ukwati umenewo. Ndipo pakutha vinyo, amake a Yesu ananena naye, alibe vinyo. Yesu ananena naye, mkazi, ndili ndi chiyani ndi inu? Nthawi yanga sinafike. Ndeti kuona kunena kuti apa pali ukwati, Yesu wayitanidwa,
Yesu akuchita chozizwitsa choyamba, apa ndithu tumutengere kuti Yesu ali pafupi ndi zaka 30. Wabadwa wakulofika zaka 30, chozizwitsa chenenso sanapangepo koma ichi. Ndipali pamenepa sanali yekha Yesuyo, akuti ophunzira ake sanali pamenepa. Ndithu Yesu ayitanidwa, ophunzira ake ayitanidwa. Timadziwa anthu mukayitanidwa pakuti timayembekezera ndithu kuno kuti mukapezekepo. Ngakhale nthawi zina anthu ena timayitanapo kwati koma mwina fake zovuta zina amatha kulephera. Koma Yesu anayesetsa ndi ophunzira ake kuti tipiteni kukwati kumeneko. Ndipo anatengana kupita kukwati kumeneko. Ndiye tikuonaponso chinthu china chimene nthawi zina anthu timakhala ndi mafunso. Yesu alipo, ophunzira ake alipo, komanso mayi ake Yesu alipo. Ngakhale Baibulo silinafotokoze kuti kodi amene amapanga ukwati ndiye achina Yesu patali ubale urani. Komabe tikudziwa kuti ngati analipo ukwati pamenepa pali chinthu chimene tiyenera kudziwa ndithu. Awawa analontha kuti ndi Yesu mwina anali abale ake, kapena analoti amadziwana nawo bwino kwambiri. Chifukwa chani tunena fundo imeneyi? Tikati tione pamene patipeza kunena kuti pa vesi yake ya 3, ndipo pakutha vinyo amake wa Yesu ananena naye, alibe vinyo. Vinyo uja atathapo ukwati. Maka Yesu namene apita kwa Yesu kumuza Yesu kuti ukwati palibe vinyo. Ambiri mwina atapitapo malo ambiri ama ukwati kapena zisangalo zosiyanasiyana. Ngati zinthu zosala zathu, osala abale athu ngati sizikudza kwambiri. Kodi chakudya chikaperewera timatani. Ambiri timakuti nanga ndikauza ndani. Oti zinthu sinozoti ndingauze ndani. Koma maka Yesu anadziwa kumuza. Ndipake nthawi zina umaganiza kuti mwina anthuwa anali abale ake ndithu, kapena anali amadziwana nawo kwambiri. Komanso kuonetsa kukhudzidwa kumene anakhudzidwa mayi a Yesu kumapereka ndithu ithunzi kunota ndipake anthu anakapezeka. Mwina anthu amenewa anali ndithu kuti ubale wawo unali wabwino. Chinanso chimene chosangalatsa kwambiri papa ndi chinthu ichi. Timadziwa buku la Genesis chapter 1 chapter 2, Mulungu analenga dziko lapansi, analenga mitengo, analenga zonse, anayikamo munthu, mamuna. Kenako anayisa nthiti kulengera mkazi. Mulungu ndamene anayika banja. Mulungu ndamene anayambitsa banja. Nditangoganizaninso pa ukwati ukuyamba aona kuti chinthu chofunika kuti Yesu akhalepo. Ndati Mulungu afuna apitizebe kutiphunzitsa kuti chinthu chofunikira kuti tikamapanga dongosolo limeneli tisamuiwale Mulungu. Pachiyambi paja Mulungu anambochita zozizwitsa zambiri, kulenga dziko, buku la Genesis chapter 2, kulenga dziko kenako banja. Koma apa chinachitika ndi chani? Panayambika banja, anthu akukwatirana, kenako chozizwitsa pambuyo. Ku Genesis zozizwitsa kenako ukwati kapena banja. Pamene apa banja kenako chozizwitsa. Ndati tikuona kuti chinthu chofunikira ndithu kuti ngakhale tikuzoona ngati chozizwitsa koma chinthu chofunikira ndithu kuti Mulungu Yesu Khristu anaona kufunikira kwa kupezeka kwake pa ukwati. Koma anapezekapo bwanji? Ndipo zoyemere ngakhalepo. Pa verse 2 akunena kuti ndipo Yesu ndi ophunzira ake anayitanidwa ku ukwatiwo. Yesu kuti akapezeke pa ukwati panali tomwirana. Inu ndine ngati tikufuna kuyamba banja labwino, tiyenera inu ndi ine timwirane Mulungu kuti akhale pa banja lathu. Tipemphere kwa Mulungu. Ngati Mulungu sitomufuna kuti pa banja pathu suri Mulungu amakakamiza kuti ndikhalapo apa. Ayi. Koma zimafunika inu ake enu muone kufunikira kumwirana Mulungu. Atamwirana Yesu ananena kuti yani anasiya zake zonse zimene anakatha kuchita, anakapezeka pa ukwati. Kufuna kuonetsa kufunika kwa banja. Ndipake banja likasokonekera zinthu zambiri zimasokonekera. Dziko limene mabanja akungoti limakhala mavuto ambiri. Mpingo umene muli Akhristu amene mabanja akungoti mavuto ngambiri. Ndipake banja buku la Genesis chapter 1 2 linayamba ndi Mulungu. Apa pamene azathu amafuna sopanga ukwati anayambanso kumwira na Yesu kuti akhale naye. Ndakutionetsa ndithu kuti chinthu chofunikira ndithu kuti ifeyo ngati anthu tizindikire. Pamene patikuonanso kuti zakudya zatha, anthu amene akusangalala pa ukwati. Tikamaona za vinyo ali ngati mene timachitira ife masiku ano Fanta. Kalekale kunalibe ku Southern Borders, kunalibe mafloze, kunalibe mafanta, kunalibe zinthu madrink ambiri. Chakumwa chawo chinali vinyo. Ndayi zina anthu tikaona Yesu asandutsa vinyo
madzi osandutsa vinyo amaona ngati anasandutsa mowa. Ayi. Ichi chinali chakumwa chimene anthu amamwa ngati mmene timachitira ife maukwati athu masiku ano. Thobwa, mafanta. Mwina zina zimachitika koma sinaonepo kapena sizichitika kwenikweni mina ndene choncho ngakhale sinaonepo koma mwina ine anaziona kuti pali ukwati chakumwa chake choyambirira kukhala mowa. Sindizwa ngati zimachitika masiku ano. Koma tikuona pa maukwati pamakhala thobwa, pamakhala mafanta. Ndikalekale lonso izi zikulibe azathu chakumwa chonali chani vinyo. Vinyo osati osasa. Tili ndi phunziro mukuzoona pa page yathu ya YouTube, mukuzopeza phunziro lokudza mowa kapena vinyo. Ndinafotokoza bwino ndiponso tikuzokayipitsitsa bwino kwambiri pa buku la Yohane chapter 2 poona phunziro limene. Mwina mukuzofunanso kuti tutumizireni novela. Gwitsani ntchito namba imene tipereke pa mapeto. Ikuthandizirani kuti tikutumizirani phunziro lokudza mowa kuti mukapetsetse bwinonso zokudza vinyo. Koma apa Yesu chimene anachita chinthu ichi, anasandutsa madzi kukhala vinyo wabwino ngati fanta oti anthu saledzera naye. Monga pa chisangalalo chakumwa chawo chinali chimene chocho. Pa verse 3 chimene Yesu chinanso ndimaona chonoti pamene ndipo pakuta vinyo amake a Yesu ananena alibe vinyo. Ambiri amene tinapangako mwina ukwati kaya m'bale wathu kaya mwana wathu kaya ndani kanendetsako ukwati chimakhala ndi chomvetsa chisoni chakudya chikakuthera anthu kubadandaula ukwati. Nthawi zambiri anthu amayankhula mawu simunakonzekere mmatitaniranji ngati madzati mubeza kudya mmene na chigulu chonchi bwanji anthu amayankhula zimenezo. Nchifukwa amene amake a Yesu anali okhudzidwa kuona kuti vinyo wathira nchifukwa anapita kwa Yesu kunena kuti pano kuti vinyo watha zakumwa zatha chifukwa amadziwa chimakhala chinthu chochititsa manyazi kuti anthu chiwathere anthu atakonzekera. Apa pamene mungakhale mayaka a Yesu amamuuza zimenezi Yesu, sukuti mayaka a Yesu amayembekezera kuti Yesu ali ndi kampani yopanga vinyo ayi. Kapena samayembekezera kuti Yesu mwina akatenga vinyo ku nyumba kuti abweretsayo. Koma anali mchikhulupiriro mwa mwana wawo. Kuti uyu ali nkutengera kuti ngati watha vinyo pano abweretsa. Zimakhala ngati mmene munthu amakhalira kholo. Ndayi zinakhoza madandaula ngati kholo kuti umene ndalama zandivuta ine zatere. Koma mwana wako akabwera amakubwera atati amayi makopetu atha zolembera tuzatha ndi mawa ndizifuna ndikamapita school. Chifukwa chana makula zanga amadzoti makolo anga awazingavule zingatata ino peza njira ndithu awasangalephera mwana kuti amaganiza choncho. Mayaka a Yesu anapita kwa Yesu anali ndi momene kuti uyu ndesalepherawo. China chonse chimene chingafunike pano. Chifukwa pa verse 4 kunena kuti Yesu ananena naye mkazi ndili ndi chiyani ndinu nthawi yanga sinafike. Yesu imene afotofotoza chinthu ichi. Nthawi yanga yopanga zozizwitsa sinafike. Komanso mzindikiro zozizwitsa silipanga kuti anthu angotiona ayi. Cholinga kenecha anthu akhulupirire. Yesu chifukwa amayankha zimenezi kuti mkazi kutanthauza amayi samafuna kuwanyozetsa ayi koma afuna wazindikitsa kuti nthawi yopanga zozizwitsa ifika koma pano sinafike ndipo zozizwitsa zili ndi cholinga cholinga. Ndeti tikuona kuti verse 1 mpaka 4 kuti katse chinthu zimenechi. Pa verse 5 mpaka verse 12 kunena kuti pa verse 5 amake ananena kwa atumiki chimene chilichonse akanene kwa inu chitani. Mayi ake pofuna onetsa kuti uyu ali nkuthekera anawuza anthu amene anali ndi Yesu aja chimene Yesu yanganene inuyo chitani musanyalanyaze ndi zimene Yesu akunena. Chimake chananena zimenezo akudziwa kuti mwana wawo ali ndi kuthekera. Ndeti wajamuza Yesu akuwauza atumiki aja iyo mayi aja kupita poteropo. Mwina kutheka pamene mayi amapita koma mayi anabiriso ambali tione zikhala bwanji kumene. Zitani. Tione zitani. Ndeto atumiki aja akhalakhala kudikira kuti zimene awauze Yesu achite. Pa verse 6 ndipo panali pamenepo mitsuko ya miyala isanu ndi umodzi yoyikidwa monga mwa mayeretsedwe a Ayuda yonse ya miyeso iwiri kapena itatu. Yesu ananena nawo dzadzani mitsukoyi ndi madzi nayidzaza ndendende. Yesu anayamba kuwauza anthu kuti popeza pano pali mitsuko miphika kapena mwina ngamene ngati madramu masiku ano dzidebe dzikudzukulu mwina masiku ano limvetsetse bwino. Ndi Yesu ophunzira ake ndi atumiki aja kuti dzadzani madzi umu. Ndiyo anthu ali biso kutunga madzi kuti akuti ndadzadza mpaka na ndendende
mwina kuyankhula mwina kuti inadzadza mpaka mmulomo kuti chitini choti chadzadza kuti kungochigwenyeza pang'ono ndi kuti pakhala madzi achakutayika. Atadzadza mmene muja alesendera naye ndi chidwi afuna munthu amene titani afuna pano pachitike zotani. Pa verse 8 ndipo ananena nawo, tungani tsopano mupite nawo kwa mkulu wa phwando, ndipo anapita nawo. Atadzadza muja Yesu anangoti tungani. Tikati tione zozizwitsa zambiri Yesu zimene amachita chosiyana beji ndi zozizwitsa zina. Anawuza anthu athire madzi, atakuthira madzi kudzadza, anawuza tungani. Mukati muone nthawi zina pamene Yesu amachita zozizwitsa anthu, mwina amatha kuwauza anthu kuti amatha kutenga dothi kukanyakanya kwapaka mwina m'maso anthu kuona, ena amatha kuwagwira, ena amatha kuwapempherera, ena amatha kupanga zinthu zosiyana. Koma apa anangoti tungani, atangotunga basi nthawi imweyo vinyo. Ndali tungani kapatseni oyendetsa phwando. Ndati kuona kuti amene anali madzi Yesu wasandutsa kukhala vinyo. Ndipo ati choyambira chimene anawuza chinthu ichi, mutunge mupite nayo kwa oyendetsa phwando. Mwina masiku ano ngakambengani master of ceremony MC amene pakakhala zochitika pa ukwati amene amayendetsa amene amati katengeni fanta apa no nthawi ya keke apa no nthawi chakuti ndi kalekale lonso anthu analipo amene amapanga zimenezi. Ndipo kwati paja Yesu aliponera kuti tengani kapu mutunge mukapatse oyendetsa phwando uja. Yewe uja amene akanenera tsopano kuti vinyo wabweranso, fanta wabweranso, amene sana amwe tiye tisachoke tiye titaneni tiye timweni. Atapita naye kwa oyendetsa phwando pa verse 9. Koma pamene mkuluyo analawa madzi osanduka vinyo, ndipo sanadziwe kumene anachokera, koma atumiki amene anatunga madzi anadziwa. Mkuluyo anayitana mkwati. Akuti atangotenga ujayo kumwa. Oyendetsa phwando, oyendetsa phwando sakudziwa kuti kodi kuseri kumachitika zotani. Ndipo uja analandira anakutenga kumwa. Atatamwa anayitana mkwati. Akwati abwerani. Analandira uthenga kuti vinyo watha, sakudziwa kuti kuseri kumachitika zotani. Ndipo anathambiso pakoti sakudziwa kuti zachitika zotani. Yewe uja atamwa basi. Anayitana mkwati. Anayitana mkwati pa verse 10. Nanena naye arayankhulana ndi mkwati uja. Nanena naye, munthu aliyense amayamba kuyika vinyo wokoma, ndipo anthu atamwatu pamenepo wina wosakoma. Koma iwe wasunga vinyo wokoma kufikira tsopano lino. Nde oyendetsa mkwati uja kunena kuti tabwerani oyendetsa phwando. Mumadziwa kuti munthu aliyense amasunga vinyo, amayambira kutulutsa vinyo wokoma kena kosakoma kumapeto. Akumuuza munthu uja. Zimene akumuuza zakudziwa ndithu munthu wokwati kuti zimene lotero. Zotero zimene kutero. Nde koma inu zimene mwapanga mudziwa mwapanga zosemphanitsa. Mwatenga osakoma aduta mwayimwa. Kena kukatenga okoma pamapeto. Izi nthawi zina zimanga ndikumbutsa anthu ena akanena akafotokoza nkhani ngati kunena kuti ndazina munthu ukapita pa ukwati. Pamakwati ena amafikira kupatsani thobo amumwayima makabu kumwauma. Ukabwera mpunga ndi nyama mmango nya pang'ono. Chifukwa mwa mathuba lambiri. Nde mukapita nyumba mmanena kuti tinapita kukwati kwakuti koma tadya kumene mpaka mpunga lina usiya. Zona ndi mausiya mpunga koma kuti musiye mpunga chachitika njani mwa mathuba lambiri. Ndena amene anachenjera amadziwa kuti tikafika pakorosa tapangira kumwa thobwa koma tidikire kai mpunga ndi nyama tidye. Chifukwa amadziwa kuti tikachipumeneze zitere. Ndi chimene afunira pa chinthu ichi. Bwanji mwayambira kubweretsa vinyo osakoma okoma kubweretsa pamapeto anthu titamwayimwa. Cholinga ti musiye osakoma iyi. Amene cholinga ti musiye okoma kwambiri iyi. Pafoma timwetsa osakoma. Ndi chimene munthu chamakhanga akudandaula kuti ukwati tusutero. Inu mwasemphanitsa. Mwasunga bwanji vinyo okoma kufikira tsopano lino. Koma munthu ifoti sakudziwa. Sindudziwa mkwati yonso ngati amadziwa chimene chachitika. Koma oyendetsa phwando sakudziwa. Kuti kodi chachitika njani. Ndiri kupeza kunena kuti atatulutsa pepa chakumwa anthu anamwa kuti aya. Koma pano tamwa vinyo okoma. Verse 11. Chiyambi ichi
cha zizindikiro zake Yesu anachita mkana wa Galileya, naonetsera ulemerero wake, ndipo ophunzira ake anakhulupirira iye. Chifukwa cha zimene zinachitika apa, ndikupera anthu anadziwa kuti vinyo amene momwe wokomayo anasandutsa ndi Yesu, ndi anthu anadziwa anati chani, anayamba kukhulupirira. Anthu amene anatunga madzi, anthu amene anaonerera kutungidwa madzi, ndi amene amalankhula mapita uko kuti uku kuli Yesu uja ndi amene wasandutsa vinyo uja, madzi aja asanduka vinyo pakwati, anthu asangalala. Ndeti kuno kuti chozizwitsa choyamba, chozizwitsa chimene anthu chinazuyimitsa mutu, koma anthu ambiri anamukhulupirira Yesu chifukwa wasandutsa vinyo, madzi kukhala vinyo, komanso vinyo wake wokoma pakwati. Ndeti kuno kuti chinthu chofunikira kwambiri kuti chozizwitsa chimenechi tidzichiona ndithu somorero. Zisono kuti pali zinthu zambiri zimene tiyenera kuzidziwa, sikungodziwa kuti Yesu wasandutsa vinyo basi zatha. Ayi. Koma pali maphunziro ambiri amene inu ndi ine lero tiyenera kuphunzira, amene angatithandizire kuti inu ndi ine tikhale anthu okhulupirirabe Yesu. Ena mwa maphunziro amene tingaphunzire kuti amene taona ndi phunziro lonena kuti anthu ena amakhulupirira ngakhale asanaone. Mayaka Yesu anasanaone po Yesu atachita zozizwitsa, koma anakhulupirira zimene achite uyu, chimene akuwuzeni mupange, anakhulupirira. Ukamudandaulira Yesu fake ndi chani, angadziwe kuti ngakhale sitinaone koma munthu ali. Ndeti phunziro labwino kwa inu ndi ine, nthawi zina pala anthu ena amanena kuti ngati kumpingo kwanu kulibe munthu wopanga zozizwitsa ndi kuti nangati ngadziwe bwanji kuti mwatumidwa ndi Mulungu. Yesu akunena kuti izi zinachitika kalezi nzokwana. Inu ndi ine tioneni zimenezi, tisatichite ndi yoti mpaka tione. Tiye ndikhale anthu okhulupirira ngakhale tisanaone. Chinanso nchonena kuti dziko limapereka zinthu zimene zioneka ngati zabwino kenako zoyipa, koma Yesu amapereka zabwino kumapeto zabwino kwambiri. Paukwati paja anthu pamene amamwa vinyo woyamba, mwina akaona ngati akumwa vinyo wabwino kwambiri, koma patabwera uyu ndiye ukoma kauposa wina uja. Koma pamene amamwa woyamba anthu amadandaula ngati chimene akudandaula kuti vinyo watha, koma kuti ngosakoma samadandaula. Koma patabwera wina wabwino kwambiri anaona kuti koma ameneyi. Tikufunanso kuti tiphunzirepo kunena kuti chani, pali zinthu zambiri zimene dziko limapereka zimaoneka ngati zabwino, koma peto pake zimabweretsa mavuto. Pali zinthu zambiri zimene Yesu akachita zimakhala zabwino kwambiri kuposa za dziko lapansi. Pamene Mulungu amanena kuti banja liziyamba ndi Mulungu, mwamuna mmodzi mkazi mmodzi, zonsezi ku dziko lapansi imaona ngati si zabwino kwenikweni, koma ku dziko lapansi imaona ngati munthu mayenda akazi 4 or 5 amene asangalala amene ali bwino. Koma Yesu akunena kuti mukalandira zimene ndikukupatsani zikhala zabwino kuposa zimene anthu ena akupatsani, zimene Satana mwina angakupatseni. Tikuzonena choncho. Phunziro linanso limene tingaphunzire ichi, tikhale anthu osintha madzi kukhala vinyo. Chifukwa chani? Tikhale anthu okometsa moyo wa azathu, owachitira zinthu zabwino nthawi zonse. Basi pala anthu ambiri amene ndi anthu abwino oti amafunira zawo zabwino, koma pala anthu ambiri safunira zawo zabwino. Ndaba chozizwitsa chirupitsa kuti tiye tikhale anthu obweretsa vinyo okoma moyo wathu. Tikhale anthu akationa azisangalala nafe chifukwa cha khalidwe lathu, zochitika zathu. Phunziro linanso limene tingaphunzirepo ndi zimene tinaonazo, banja labwino lomwe limayamba ndi Yesu. Chifukwa pakapezeka vuto otithandiza amakhala ali pomwe. Palibepo banja limene lilibe mavuto. Banja lililonse lili ndi mavuto ake. Mukapeza banja losauka akulimbana chifukwa kusowa chakudya. Mukapeza banja lolemera kwambiri akulimbana chifukwa wina aliyense ali ndalama zake, aliyense akupanga zake. Banja lina lililonse lili ndi mavuto ake ndithu. Koma ngati tayikapo Yesu, pakapezeka vuto, Yesu adzatithandiza. Tikangochotsa Yesu, basi palibenso amene angatithandize. Phunziro lina loti kuti timamva bwanji tikafika pamalo pamene azathu zoona kuti zinthu zimavuta. Mayaka Yesu zinawakhudza
ataona vinyo watha kapana pakukwatiwa abale awo kasana pakukwatiwa kupatona vinyo watha zinakhudza ndipo amafika kuthandizika. Kuti ifenso timamva bwanji tikafika pamalo kupeza kuti azathu zinthu zowavuta zowasokonekera. Tiyeni tiphunzire pa zozizwa chimenechi. Tiye tisinthe moyo wathu. Tisamangoona za ukwati wakukana kuti basi ndikukwati. Koma pali maphunziro ambiri amene tifunira tiphunzire. Kufikanso nthawi ina munali ndine malo anu Vinjero Gondo, tikumbukire programu ya Malipasika Ndalongo School Biblical Studies. Mwina tili ndi funso kapena ndimanga. Nambala ndi 0822 766 018. Kufikanso nthawi ina Mulungu akudalitseni nonse. Amen. Mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wako, ndiye wakuona ngopilira. Mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wako, ndiye wakuona